No yog lub lawj kob xwb los yog lub ntiaj teb na, Amelikas nyob sab laug, lub qab teb Amelikas Brazil nram hav nrad. Es nyob rau sab xis ntawd yog saum toj yog Lav Xias, hauv qab yog qhov xiav xiav ntawd yog Mongolia, ces los mus rau qhov daj daj ntawd yog teb chaws, qhov ntxuaj ntxuaj yog Mongolia na, qhov uas daj daj yog teb chaws Suav, los mus rau Nplog teb nram qab nrad, los mus rau nruab nrab yog sab Middle East av qhuav, Africa, los rau puag hauv kawg hauv yog Australia na. World map no yog ntiaj teb phem thib los yog lub puas. No yog Amelikas teb, Amelikas teb xws li yog sab laug yog sab hnub poob, sab xis ntse ntse tim no sab hnub tuaj. Peb teb chaws Amelikas no nws kuj yog muaj plaub lub sij hawm los yog plaub lub thaum los yog plaub lub moo nej pom ntawd. Ib kab thaiv no ces yog ib sab no yog ib sab kem ntuj, muaj plaub kem ntuj na. Sab uas California, es los mus rau nruab nrab kab thib ob yog Montana, los mus kab thib peb yog Minnesota kem, mus rau sab kawg ces yog txij ntawm sab Illinois mus rau sab New York tid nws muaj ib lub qua ntuj, mas ib kem ntuj na. Mas uas qhov no Amelikas teb kuj dav loj kawg nkaus, nws muaj peb lub qua ntuj tiam, nyias txawv nyias sij hawm na. No uas ib lub twg xeev California yog qeeb 3 thaum Minnesota na, mas qhov no nyias txawv nyias, tsis nyob raws li teb chaws Asia tim nej es loj loj li teb chaws Suav es yog tib lub sij hawm na. Es teb chaws Amelikas no muaj plaub lub sij hawm tiam, plaub lub sij hawm sib caum na. Li ntawd xwb, nyob zoo li. Hnub no zwj thaj 29 lub 7 hli ntuj 2018.